Bgmc. The biblical truth lives here. We are living in a time like no other in history, but fortunately for us, God wrote it all down in His prophecies. Find out what prophecies happened this week ripped straight from the headlines. Stay tuned for the Prophecy Headlines news show on the Remnant's Call. Da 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 da. Let's go on to the first news story. La primera historia From Israel. Da, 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 da. desde Israel. Remember, in the book of Revelation it says Israel's going to have this gigantic earthquake? Recuerdan en el libro de en Revelaciones Apocalipsis donde dice que Israel va a tener un terremoto gigantesco Where it splits the great city into three parts? donde se iba a dividir la ciudad en tres partes. Well, get ready. Alístense. Israel on the 4th of July had a 4.1 earthquake in the north. Israel en julio 4 tuvo este terremoto de 4.1 en magnitud. Well, they're like 4.1 is a pretty big earthquake. 4.1 es un gran terremoto. Okay, going on to the next story about Israel. En esta otra historia, noticia de Israel. The tensions are so high between Israel and Iran La tensión está aumentando entre Israel y Irán. that they put a major general in charge of just a plan to attack Iran. Donde pusieron este mayor del ejército en solamente estar atento de Irán. They're studying every aspect on how to defend against Iran and how to attack Iran. Y van a poner los puntos de cualquier punto de vista de cómo defenderse y cómo contraatacar en cuanto al asunto de Israel y Irán. Now, what's so significant about this? ¿Qué es tan significante de esto? It's the first time in modern Israel history that they've done this. Es la primera vez en la historia de Israel moderno que ellos hacen esto. That's a lot of resources, so they're getting ready. Eso es mucha investigación, así que estén listos. Muchos recursos, eso estén listos. Going on to the next news story. Here for you ladies. Aquí esto es para las Israel damas. is just trying to bless the world again. Israel está solamente tratando de bendecir al mundo otra vez. They've come up with a home device where you can do a mammogram yourself. Ellos han venido con esta maquinaria donde puedes hacerte una mamografía desde tu hogar. And it doesn't cost thousands of dollars. Y no cuesta esto de miles de dólares. So here it only will take 10 minutes once a month by yourself. Eso simplemente tomará unos 10 minutos cada mes. And then you can send the results to the doctor. Y puedes enviar ese resultado al doctor. So you can do it when you want to do it. Así puedes hacerte la mamografía cuando quieras. Because this is a good thing, ladies. Eso es algo bueno. Breast cancer is majorly on the rise. Y el cáncer de mama está creciendo mucho. Those Jews just trying to make money. Estos judíos solamente intentando hacer dinero. Okay. Going on to the next news story. Here is a funny news story. Esta historia es chistosa. This is really funny. Eso es muy chistoso. Get ready. You want to laugh? ¿Ustedes quieren reírse? An Iranian general, Un general iraní, one of the people in charge of attacking Israel, una de las personas a cargo de atacar Israel, said that Israel is causing Iran's drought. ellos dijeron que Israel estaba causando la sequía de Irán. They stole all the clouds. Ellos dicen que Israel robó todas las nubes. You got to get away from it, son. Tienes que alejarte de eso. Stole the clouds. Que Israel se robó las nubes. This is what Islam does to your brain. Eso es lo que el Islam le hace a tu cerebro. Yeah, because our God is greater. Our God gave us all the clouds. Sí, porque nuestro Dios es mayor y Él nos dio las nubes. We didn't steal them, they're ours. No las robamos, son nuestras. Because remember, the Jews own everything, so there are clouds. Recuerde que los judíos son dueños de todo, así que son nuestras nubes. He went to the Chavez School of Military.
Él fue a la escuela militar de Chávez. Remember Chavez was trying to make clouds too? ¿Recuerdan de Chávez que intentó de hacer también nubes? All right, let's go on to the next news story. Have to have some levity. Anti-Semitism. Noticias de antisemitismo. Anti-Semitism. Next slide. Anti-Semitism around the world is growing greatly, everybody. El antisemitismo alrededor del mundo está creciendo. So always be aware of your surroundings. Así que siempre estate atento de tu alrededor. If you are wearing a head covering, Si estás usando una cobertura, mujer. if men you have a long beard and you're wearing tzitzit, Si tienes una barba y tienes tzitzit. if you are wearing a Star of David, Si estás usando una estrella de David. be aware of your situation. Estate atento de tu situación. Okay, in Turkey, the Jews are fleeing the country. En Turquía los judíos están saliendo del país. Turkey is part of the Ottoman Empire. Turquía es parte del Imperio Otomano. And this week, they crowned their new king. Y en esa semana ellos coronaron otro nuevo rey. The president is now pretty much the king of Turkey. El presidente ahora mismo es el rey de Turquía. And he hates the Jews. Y él odia a los judíos. So anti-Semitism has skyrocketed in Turkey. Así que ocurrió que el antisemitismo creció en Turquía. Look at the underlined part. Miren esta parte que está subrayada. The Turkish people say that a Jew means a liar. Los turcos dicen que los judíos significa mentir, una mentira. A Jew is a man who stabs people in the back. Ellos dicen que los judíos son mentirosos y que ellos hablan sobre los demás por las espaldas. A Jew is a coward who kills weak people. No, that would be Islam. Ellos dicen que los judíos son cobardes y que matan a las personas. Okay, so Eso this is sería el Islam. what they're telling people. Eso es lo que ellos le están enseñando a los demás. Let's go on to the next news story. There's a neo-Nazi running for governor in the state of Illinois. Hay un neonazi que está corriendo por ser gobernador de Illinois. Now, what's so important about this? ¿Qué es importante de esta historia? They're not hiding in the closet anymore. Quiere decir que no están ocultándose en They el are- armario más. They are open about their hatred of the Jew. Ellos han bien abierto sobre su odio en contra de los judíos. Anytime this has happened before, Say it again. anytime this has happened Y before, una vez que esto ocurra nuevamente something like the Inquisition started. y algo como la Inquisición ocurrió. Something like the pogroms in Russia and Poland started, where they would take our homes and burn them down. Así mismo como los peregrinos y los puritanos tuvieron o vivieron esa situación y ellos quemaron todas sus casas. Something like the Holocaust happened. Así mismo como el holocausto que ocurrió. So get ready, people. The party is about to begin. Así que cada vez que ocurre eso, prepárate que la fiesta está a punto de recomenzar. Going on to the next news story, the prophecy news. Noticias de últimos tiempos. Let's go to the first prophecy news, hated. Y esta noticia sobre el odio. Yeshua said in Gospel of John 17, verse 14, you're going to be hated for following him. Yeshua dice en Juan 17:14, vas a ser odiado por seguirme a mí. See, we have a real problem in Africa with the Muslims. Tenemos un gran problema en África con los musulmanes. There has been over 6,000 Christians murdered by Muslims. Y han habido ya unos 6,000 cristianos asesinados por los musulmanes. And the major media outlets are silent about this. Y toda la media, ¿verdad? Todos los sitios públicos o la transmisión pública de canales están silenciados con The esto. news agencies are not telling this story at all. Las agencias de noticias no han hablado de esto. So one of the stories, Miss Isabella, I'd like you to translate is this one. Y una de las historias que quisiera que traduzcan sean estas. We're going to put it on the Benjamin Project. Vamos a poner esto en el proyecto Benjamín. And then when we do the Benjamin Project, everybody, in Spanish, Y hacemos el proyecto Benjamín en español. I want you to send that link out to 50 people. Quiero que cada uno de ustedes le pueda mandar esto a 50 personas. We need to be the ones that are telling the truth, Nosotros somos los que necesitamos decir la verdad, especially in the Latin world. especialmente en el mundo latino. When I send the link out,
Cuando envío este correo, este enlace, forward that link to every contact in your phone. envíale este enlace a todos tus contactos en el teléfono. Going on to the next news story about hated. Canada's Supreme Court La Corte Suprema de Canadá ruled that we can't teach the Bible anymore. hizo una ley donde dice que no puedes enseñar la Biblia más. The book of Leviticus has now been stripped from the Bible in Canada. El libro de Levítico ya ha sido quitado de la Biblia en Canadá. Romans chapter 1 has been stripped from the Bible in Canada. Ha sido quitado Romanos 1 de la Biblia de allá en Canadá. They say you cannot teach against homosexuality. Ellos dicen que no puedes enseñar en contra de la homosexualidad. I say to you, go to hell, Y yo te digo a ti, vete al infierno. because that's who you're following. Eso es lo que estás siguiendo. I'm going to teach what is from heaven. Yo voy a enseñar lo que es del cielo. And if it costs me my life, then I still go to heaven. Y si me cuesta la vida, aún voy al cielo. I am not going to stop preaching the word of God, No voy a ser detenido de predicar la palabra de Dios. because 7 morons said that it was wrong. Porque, Homosexuality is wrong. porque 7 hombres idiotas digan que esto está mal, la homosexualidad está equivocada. Adultery is wrong. Y el adulterio también, y la Stealing is wrong. idolatría, el robo, está mal. Coveting is wrong. Codiciar es mal. But you can't just pick one thing, people. Pero no solamente puedes escoger uno. That's why we're 100% legalistic. Es por eso que somos 100% legalistas. Going on to next news story. In the end of days, Isaiah chapter 5 verse 20, evil will be called good and good will be called evil. En los últimos tiempos, en Isaías 5:20 dice, lo bueno iba a ser llamado malo y lo malo bueno. Let's see if that's happening. Vamos a ver si eso está ocurriendo. There was a man who went to a gay pride parade. Hubo un hombre que fue a una parada homosexual, de gay, a un desfile gay. He was handing out tracts Y él estuvo dando tratados, saying that homosexuality is a sin in God. diciendo que la homosexualidad es un pecado delante de Dios. He's now going to go to jail for 2 years for handing out those tracts. Ahora él ha sido enviado a la cárcel por 2 años por dar estos tratados. We think we need to send some mercenaries once he goes to jail and bust them out. Yo creo que debiéramos de enviar a algunos mercenarios a sacarlo de allá de la Get cárcel. ready, people. Alístense, The war is coming. la guerra viene. You either are with God or you're not with God. O tú estás con Dios o no estás con Dios. So the guy's going to go to jail for 2 years because he handed out a tract. Este hombre va a ir a la cárcel por 2 años por estar dando sus tratados. But they can rape little boys. Pero pueden ellos violar niños pequeños. But remember, see, the guy was handing out a tract, but he's also a ham eater. Pero recuerden que este hombre estaba dando sus tratados, pero también él es un comedor de cerdo, de carne. You can't have it both ways. No puedes tener las dos formas. You're all with God or not with God at all. O estás con Dios o no estás con Dios. Going on to the next news story. Hail. Granizo. In the book of Exodus, the Lord sent hail on Egypt, right? En el libro de Éxodo, el Señor envió esos granizos allá en Egipto. And it destroyed all the crops, right? Y destruyó toda la siembra. The Lord sent hail this week to Italy. El Señor envió granizo en esta semana a Italia. He sent so much hail, Envió tanto granizo it destroyed the crops in Italy in 127,000 acres. que destruyó toda esa cosecha de alrededor de unos 127.200 acres. 11,000 hectares. Unas 11.000 hectáreas. That's a lot of crops that just were destroyed. Eso es demasiado siembra, ¿verdad? Sí, amén. Okay? Una gran cosecha fue So you're going to destruida. see prices of food start going up, everybody. Así que vas a ver todo el precio en aumento en estos tiempos. So that's one plague that we saw in Egypt, right? Hail. Eso es una plaga de la de Egipto. Let's go on to the next prophecy. Lightning. El relámpago. There was lightning in Egypt and also in Psalm 78. Hubo relámpagos en Egipto también en el Salmo 78. The Lord sends lightning. El Señor envía ese relámpago. You know, there's been a lot of anti-Semitism in France. Ustedes saben que ha habido mucho antisemitismo en Francia. So on July 4th, Y en julio the 4, Lord sent 36,605 bolts of lightning to France. el Señor envió a Francia solo 36.605 relámpagos o truenos. 36,605.
36.605 relámpagos. There was a lot of fire going on in France. Había mucho fuego allá en Francia. You might want to stand with the Jews, you French people. Ustedes deberían de pararse con el Señor, ustedes franceses. Let's go on to the next slide. Rain. En la lluvia. In Ezekiel 13, verse 13, the Lord sends a lot of flooding and rain. En Ezequiel 13:13 el Señor envía mucha lluvia y inundación. Going on to the news story. Record-breaking rain in Pakistan. Y hay un récord que se ha roto en Pakistán con la lluvia. The Lord sent 9.9 inches of rain. El Señor envió unos 9.9 pulgadas de lluvia. That destroyed a lot of the cities. Eso destruyó la mayoría de la ciudad. Okay, they don't have electricity like we have here. No tienen electricidad como tenemos nosotros aquí, Like, you know, you see those big transformers como esos transformadores, on the pole right outside of our building? There's 2 of them. como 2 de esos transformadores que ustedes pueden ver ahí al frente. There's like 8 of them on our street. Ellos solo colocan en la calle. In America, we're very... What is it? Hay 8 de esos transformadores en la calle. Well, there was only 200 in the city in Pakistan. Y solamente en Pakistán hay como unos 200 solamente. They're now all underwater. Y están todos bajo agua. Now they got no electricity. Y ahora mismo no tienen energía eléctrica. But this is what happens when you hate the Jew. Eso es lo que acontece cuando odias a los judíos. Let's see what happened next. Ujú. It's hot in the kitchen. Y está caliente en la cocina. Okay, in Deuteronomy 28, verse 22, the Lord said, I'm going to send some heat. En Deuteronomio 28:22 el Señor dice que envía este calor. Remember Canada said you can't teach the Bible anymore? ¿Recuerdan que Canadá dice que no puedes enseñar la Biblia más? Last week. Eso fue la semana pasada. So let's see what the Lord sent to Canada. Miremos lo que el Señor envió a Canadá. He sent a heat wave to Canada, 45 degrees Celsius. Y ese calor de Canadá fue de 45 grados Celsius. For those that don't know Celsius, that's 113 degree heat. Para aquellos que no conocen el Celsius, es 113 grados Fahrenheit. Right, Joseph? 113 grados Fahrenheit. 45 degrees. 45 You're not grados just going to be Celsius. doing this. No puedes hacer esto. They had 811 ambulance calls. Ellos tuvieron unos, ¿cuánto? 811. Unos 811 llamadas de la emergencia. And it's not stopping. Y aún no se ha detenido. Y'all might want to repent. Ustedes quisieran arrepentirse. Just Deberían. saying. Yo solo digo. You know, the glue on your eyebrow there, Mr. Prime Minister, might fall off again. Did everybody see his eyebrow fell off? He's a transvestite. Es un transvestite. Okay, let's now go to the next slide. 2 Timothy chapter 4, verse 3, the tickle ear Christians. Los oídos cosquillosos de los cristianos, 2 Timoteo 4:3. Let's see what the Christians did this week. Vamos a ver lo que los cristianos hicieron en Every esta week semana. there's another abomination. Cada semana hay una abominación que hacen. There in Indianapolis, Esto es en Indianapolis. you know, there's this problem with immigration. Saben que hay problemas con la inmigración. So they put Yeshua, Miriam, and Joseph in a cage. Así que pusieron a Yeshua, a Miriam y al niño en una verja. This is a church saying that we should not have borders. Esa es la iglesia que dice que no deberíamos de tener fronteras. The word border in the Bible La palabra frontera o muro en la Biblia appears there 125 times. aparece unos 125 veces. 125. 125 veces en la Biblia. So there are borders. Así que sí hay fronteras. Sí If hay we're not muros. going to have borders, we're not going to have the World Cup. Si no tuviéramos fronteras, no tuviéramos la Copa Mundial. And now, no, everybody wants the World Cup, right? Pero ahora a todo el mundo le gusta la Copa Because Mundial. you play that weird football game with your feet. Porque ustedes for your juegan country. este fútbol por tu país y con tus pies. But if we don't have any borders, no more World Cup. Pero si no tuviéramos fronteras en los países, no más Copa Mundial. Okay? I don't know where you stand on borders, but God stands for borders.
No sé si usted se para a favor de eso, pero Dios sí está a favor de las fronteras. And he talks about it 125 times. Y él habla de eso unas 125 veces. Going on to the next news story. In the Episcopal Church, En una iglesia episcopal, the Episcopal Church is saying God is not a man or a woman. en la iglesia episcopal, la doctrina de ellos dice que Dios no es ni hombre ni mujer. If you're in the Episcopal Church, leave. Si estás en una iglesia episcopal, sal de eso de It ahí is a ahora. cult and a stupid place. Eso es un culto y es una secta y es un lugar idiota. Do not donate to the Episcopal Church. No hagas donaciones a la iglesia episcopal. You know, Yeshua said, "My Father in heaven." Como Yeshua dijo, mi Padre que está en el cielo. So if it's good enough for the Messiah to say Father, Así que si está bien para el Mesías decir mi Padre, then it is good enough for me. también es bueno para mí. So if you're in the Episcopal Church, run. Don't ever go back to that place. Si estás en la iglesia episcopal, sal corriendo de ahí y nunca regreses más. They say God is neutral. Ellos dicen que Dios es neutro. Nope. No. There has never been a man who's given birth to a child. Nunca ha habido un hombre que haya dado a luz a un niño. Well, then they're going to say, well, what about Adam? Van a decir, ¿y entonces Adán qué pasó? God didn't give birth to him. Él no dio a luz de él. He created him. Dios lo creó. He was a clay maker. Él era un alfarero. He made him out of the dirt. Él lo hizo del polvo, de la tierra, del barro. Okay? A woman is a person with ovaries. Una mujer es una persona con ovarios. Men don't have ovaries scientifically. Los hombres no tienen ovarios científicamente. All right, going on to the next story. I think that's it. Phew! There's a lot more news. Y hay mucho más noticias. Okay? If you're out there, Si estás allá afuera, hit the like button. If you're on Periscope, si estás en Periscope, I want to see a lot of love, a lot of hearts going up right now. quiero ver muchos corazones. If you're on YouTube, Presiona el botón de me gusta. hit the like button. Me gusta. And if you're on the internet, Pulgar arriba. open up a new tab Abre una nueva, and go to our website una página nueva y vaya a la and página de hit the internet doggone donate y button. presiona el botón de donar. Okay? Shalom. My name is Messianic Rabbi Andrew Dinnerman, and I invite you to come to visit our congregation. If you are in the tri-state area, come out and visit with us on Shabbat. We are a congregation of Jews and Gentiles, living as one in the Messiah Yeshua. Bgmc is a place of true worship. The focus never wanders from the Hebraic roots of our faith. Beth Goyim is rooted in the Word of God from Bereshit through to the book of Revelation. Messiah's strong words against man-made tradition are carefully recorded in Matthew 7. That is the reason we only follow the straight-up instructions found in Scripture. Truly, the way, the truth, and the life. If you're looking for a deeper walk with Adonai, come out for our Tuesday evening Bible study called Messianic Torah Time. Come, spend the day with us on any Shabbat. We start at 11 a.m. with the sound of the ancient Hebrew shofar. Next, we offer our King praise and worship in English, Hebrew, and Spanish. After worship, we review the headlines in the previous week's news from around the globe, especially news from the Holy Land, Israel. We don't just list the news headlines as current events, but we comb through the scriptures, searching for clues to understand what they mean and then to help pinpoint prophetically our current position on Adonai's clock. After digesting all that modern information, we leave the world behind as we journey with our Adonai deep into his eternal word, not with just one or two scriptures, but usually 7 or more scriptures. The spiritual nourishment and the richness of his kingdom become accessible to the ones who share this special time and seek them out. The day does not end there. Because Shabbat is so special to him, there is always so much more that our King desires to share. So instead of separating and leaving, we stay together as a family for potluck lunch and an afternoon study of our King's Word. We close the Shabbat together with the reading of the new week's parashah. That's the Torah portion. Even after those blessings, many of us just can't get enough.
So the members bring prepared homemade foods to share while we all enjoy an uplifting movie together. If all that information is not quite enough, you can check out our website where you will find over 200 video teachings and biblical holy day studies. Under Messianic Torah Time, the Hebrew Roots button, you'll discover free studies on many different topics, including PowerPoint slide presentations. If Beth Goyim sounds like a place you'd love to visit, but you live outside the tri-state area, there is still a way to connect with us. We stream live on the internet on Tuesday, Thursday, and Shabbat. The website is www.bethgoyim.org. That's BETHGOYIM.org. Our phone number is 973-338-7800 or 978-2-YESHUA. That's 978, the number 2, Yeshua. Shalom.